Merhaba arkadaşlar, bugün kağıttan uçak yapma challenge yapıyoruz. Uçağı yapacağız ve en uzağa uçuran kazanacak. Herkes kendi taktiğiyle uçak yapacak. Evet. Bir, iki, üç başlayın. Benim bir tane origami kanalım var. Oraya da abone olabilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım dedim. Cidden var ama. Ama abone olmasanız olur. Hobi, interes falan. Tamam sus. Sen sus. Evet, birinci tamamlandı. Muhteşem uçucu. Uçacaksın, uçacaksın. Uçacaksın. Oho. İkisini de aynı mı yapıyoruz? Aynı yap. Ne anlamı kalıyor oğlum? Taktik değil. Birinde uzaklık yapalım, diğerinde de uçuş süresi. Şimdi üçümüz de uçaklarımızı bitirdik. Bahçeye atmaya gidiyoruz. Bir de şu üst taraftan iyi işaretinden kimin kazanacağını oylamayı unutmayın. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi okul bahçesine gel. Şimdi okul bahçesine geldik. Uçaklarımızı atacağız. Evet. Önce Emre. Senle başlıyoruz. Şimdi Emre atıyor. 1. Atabilirsin. Dur, otak yapayım. Biraz bir solla var. Uçak nasıl toprovlanır? Bir daha atacağım ama Evet. saymayın. Emre'ninki burada, Neyse. Kutay'ınki burada. Arasındaki farkı görüyorsunuz. Sıra bende. İzleyin. Evet, Emre'yi geçemedim ama Şampiyon belli oldu şimdiden. şampiyon daha diğer uçakları var abi. Şimdiden diyorum. Tamam. O kadar kötü. Şampiyon atıyor. Oh! Düzeldi. Ah be. Neyse geçemedim. Yine şuraya düştü. Evet, Kutay'ınkinin Yok, biraz şu. arkasında. Evet. Şurada. Orada. Here it is. Evet, şimdi Kutay'da sıra. Ya, ben onu atacaktım ya. Evet. Oyun dışı. Oyun dışı. Oyun dışı olduk da. Şimdi de sıra Berkay'da. Hadi bakalım. Berkay'ın iğrenç uçağa gidiyor. Escort. İğrenç dediği şurada şu an şey. Berkay. Abi en azından sürü geçti bak. Sürü geçti. Kardeşim onu geçti de yani. Şimdi size sıralamayı göstereceğim. Ne var? İkinci uçağı. Bakın şuradan. Sonuncu uçak. Bir Berkay'ınki. dakika bu kimin? Emre'nin. Bu Emre'nin
Arap uçağı. Bu Arap uçağı. Arap uçağı sonunculukta kaldı. Sonra bu geliyor. Bu faceplane. Berkay'ın yani benim. Bu sondan bir önceki yani Kutay'ın ilki bu. 5. oluyor. Bu Kutay'ın ilk uçağı. Air Runner 72. Air Runner 72 kötü bir uçuş sağladı. Kutay'ın diğer uçağı zaten diskalifiye olmuştu. Oyun dışında şurada görebiliyoruz. Oyun dışı. Evet bu uçak. Berkay'ın uçağı bu. Bu uçak escorted the best plane. The best plane şurada. The best plane escorted. Berkay'ın uçağı. Bu ikincilikte ve birinci uçağa geliyoruz. Birinci uçak. This is ne lan? Emre Airlines. İlk uçak işte. Şampiyon uçağı Emre Airlines. Şampiyon bir uçağı. Son bir uçuş daha. Son bir uçuş. Muhteşem bir En iyi bu uçak. gitti abi. Muhteşem bir uçuş. Emre'yi tebrik ediyoruz ve şampiyon. Şampiyon. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür İzlediğiniz ederiz. için teşekkür Ben ederiz. edeceğim teşekkür. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ alttan. Sağ alttan, sol alttan beğenin, sağ alttan abone olun. Neyse görüşürüz hadi bay bay. Görüşürüz. Bay bay.